Hello, hello. Tuni Zomi khempeuh i omna ciatah i damkim tek hiam cinah hong muak kik ing ei. A damkim tek dingin zong hong lamen ing ei. Zomi khempeuh i omna ciatah damkim tek dingin hong lamen ing. Tuni nungai laiten sa mah banginah CNA, CNF a phutkhia, a dinkhia pa Pu Tial Khal tangthu tomno le CNA, CNF a ditkhiat a bang ngaihsutna a ditkhiat, ei hangna ama ditkhiat daninah ama dit a 1988 kuma a ditkhiat dan le tua semte i ngaihsutna a paida a gamtatna huh a kibat loh luatna hanga CNA, CNF a ditkhiat a photkhiat pen a kisik mahmahna thu tua teng kikum to khawm leng ut hanginah tua video tuni bawl khawm leng, lungngai khawm leng cih lunglutna tawh hih thu gento ding hi hang. CNA, CNF pen hong dinkhiapi pen Pu Tial Khal hinah, Pu Tial Khal i cih pen Falam mi hi. Falam mi hinah amah CNA, CNF a ditkhiat unah Pu Tial Khal pen a dinkhiapi, makaipi, Mangpau hileh president hinah a ditkhiat lianinah kua teng tawh ding hiam cihleh mi thum, amah tawh mi thum phanah Pu Lian No Thang tawh Pu Ro Eng tawh amau teng i ditkhiat hinah tua lak panah Pu Tial Khal pen a dinkhiapi, makaipi, president hi. Inah amah pen Pu Tial Khal pen Falam mi hi. Falam suan le khak hinah amah pen a pianna khualian pen, Pu Tial Khal pianna khualian pen Bualzawl khua hinah, Bualzawl khua pen Mizoram hi. Mizoram ah a piangkhia khat hinah hong lettoh tak cianginah Mizo gam, India gam paninah hong pemkhianah Lianduh khua lam ah hong pemto inah Lianduh khua i cih pen ei Kawlgam Falam myone sung hi tuak hi. Tua lamah hong pemkhia to inah amah pen Mizo gamah suak, Bualzawl khua pana suak hinah a let zawh cianginah Lianduh khua pem inah tua pen lal inah tua Lianduh khua pen Falam myone sung hinah amah pen Kawlgamah hong pem inah hong khangkhia to hi cih kimu thei hi. Tuate Pu Tial Khal pen amah CNA, CNF a phuankhia, a dinkhiapi pa ahih mah banginah amah pen tu inah teek ta maw, teek ta inah ahi zonginah a teek mahmah hanginah amah pen a mit pen khua mu pha nawn pha lo inah ahi zonginah a beng pen pil mahmah lai hi. In a beng pil mahmah lai inah a cidamna zong hoih mahmah lai lel hi cih pen kimu hi. Tua hi leh hih Pu Tial Khal inah CNA, CNF pen a phutkhiat in a lungkim takah a phutkhiat mah hiam, bang dingah a phutkhiat hiam, bang gelna tawh CNA, CNF a phutkhiat hiam cih ama genna tungtawninah i et toh takteh, nambat khatna ama genna tungtawn i et toh takteh, nambat khatna man bang hangah hih CNA, CNF pen phuankhia dinkhiatpih hiam, hong phutkhia hiam cih i et toh takteh, Pu Tial Khal inah pen bangci gen hiam cih leh, hih CNA, CNF ka phutkhiat lian a, ka gelna lian inah bang om hiam cih leh, 1986 kum teh Mizo MNF maw, Mizo gam, Mizo galkap i cihcihte tuate, 1986 kum inah amau pen surrender, India kumpi tawh kilemna bawl inah surrender khit uh takteh dinkhia ding, Kawlgam ahi Chin State sung, Chin Pyine cihcihna sungah Zomi, Zosuan, Zomi zong hi kei inah, genkhelna sorry mahmah inah, tua pen Chin State sungah om teng khawm khempeuh, Chin mi khempeuh pen Tua no Falam, no Khalkha, no Zomi cihte om lo ding, no Mara cihte a tuamtuam om lo na, Chin State sunga teng khempeuh, Chin Pyine gam sunga teng khempeuh pen unau sanggam khat i hih manin ah, ei Chin State sunga teng nam khempeuh a om tengkhawm khempeuh pen ki-ukna khat sungah omkhawm dingin ah nuamtakin ah democracy taka suakta taka tengkhawm dingin ah nek le hong nekhawm diamdiam ding, sep le hong semkhawm diamdiam ding, ngah le zong ngahkhawm diamdiam ding, na khempeuh ahi dialdial a nuamtaka omkhawm diamdiam ding ka deihna tawh CNA CNF ka phutkhiat hi ci-in gen hi. Tua a phutkhiat kum uh pen denai gen mah bangin ah, Mizo galkap in MNF te kumpi, India kumpi tawh a surrender uh pen 1986 kum hi in ah, tua khit a kum nihna 1988 kum lian in ah Pu Tial Khal in ah CNA CNF pen hong dinpih in hong phutkhia in hong dinkhiatpih hi. 1988 kum in ah CNA CNF pen hong piankhiat kum pen 1988 kum hi in ah, a phuankhiatpih ahih leh Pu Tial Khal hi in ah, a phuatkhiatpih mi nihte ngel ahih leh Pu Lian No Thang le Pu Ro Eng ahi. Pu Lian No Thang le Pu Ro Eng i ci zong Falam mi mah hi maw. In amau pen Falam mi hi. CNA CNF, CNA ci i di, i gengente pen a phutkhiatpihte pen kua minam lian hiam ci i et toh takteh Falamte hi. Falam hi in ah, tu in ah CNA CNF i cihte pen Falamte na hi nawn lo in ah, Khalkhate hong hi ta mawk hi. Pu Tial Khal i ngaihsutna le tu laitaka CNA CNF makaipite ahi Pu Zing Cungte i ngaihsutna hong kibat loh luat manin ah CNA CNF a phuankhiatpih pa Pu Tial Khal dah cihtaka dah a, sun le zan zong ka ihmu thei kei hi. Sun in zong ngaihsun leng ka lunggim lua, zan zong hih thu ka ngaihsut ciangin ah ihmu thei lo in ah cih nading thei lo ka hih manin ah kisik mahmah cihna tang a genna thu khawng a ban a ban gen to ding hi hang. In hih ka phuhkhiat pen sun zan ciang bang kei ihmu thei lo in ah Chin sung, Chin Pyine sungah tengkhawm khempeuh kei deih bang le kua no tuate, no tuate ci om lo in ah tengkhawm diamdiam a nuamtaka omkhop ding ka gel a ka phuh kawmkal ah hih banga thu hong om toh takteh zan in zong ka ihmu ngei kei a, thu ka ngenngen a Chin State sungah tengkhawm khempeuh unau sanggam khat hi hang ci a ki-it mahmah a, an le tui ahi zong na khempeuh pen unau bangah kingaihsun a, nekhawm diamdiam ding, nek le hong nekhawm diamdiam ding, sep le hong semkhawm diamdiam ding, ngah le hong ngahkhawm diamdiam ding cih ka din kawmkal ah hih kipawlna ka phuatkhiat ka dinpih hi a, bang hanga tun hih bang hong om hiam cih ka ngaihsut ciang zan in zong ihmu thei lo, thu ngenngen ing, a kipumkhat theih nading uh, a kilungtuak theih nading Chin State sungah gam tengkhawm khempeuh unau sanggam khat hi hang cih a theih nading uh a ka thungetna pen Pasian in tu dong a gah, hong dawng nai lo na hun khat takteh hih thu ka thungetna ka phut, hih thu, hih kipawlna ka phutkhiat mah bangin ah Pasian in hong dawng ding hi cih ngen ngei uh mawk hi. Tua hi mah bangin ah, tua i gen mah bang i thu ah hoih tak tai to pah ni in ah, khatna pen CNA CNF a phutkhiat pen tua a omte, tu laitaka letsia semte le kei i gelna kibang lo lua ahih manin ah, tun ka ngaihsut ciangin ah tua CNA ka din ka phuatkhiat pen kisik mahmah ing cih gen hi. Tuate bang om leuleu hiam cih leh, CNA CNF pen tua i gen mah bang ka phutkhiat ciangin ah kei gim napi, kei deih napi pen Chin State gam sungah teng mi khempeuh pen kideidan om lo in ah nuamtakin tengkhawm ding, nek le hong nekhawm ding cih mah, a cih mah bang tua tawh, dia i gensa mah bang tua tawh ka din hi. 1988 kum a kei dinkhiat hi in ah, tua ka dinkhiatpih mite leh Pu Lian No Thang le Pu Ro Enga tawh ka din hi in ah kei pen president hing. In tua kikal tawh kei tua sungah makaipi in ka ding toto a, ka om toto a, tua kikal le bang gen hiam cih leh kei pen makaipi ka hih mah bangin ah ka panmun danin ah sak le khangah ka pai nading Manipur ahi zong, Kawlgam ahi zong, Chin State sung ahi zong tampi tak om hi ci gen to hi. Tuate 1988 a zi a khen takteh sang naupangte honpi khat Kawl kumpite tungah ki-ukna deih lo, galkap kumpi deih lo in hong lenkhiat tak uh teh, tua ama hong lenkhiat kum le ken CNA, CNF ka photkhiat, ka dinkhiat kum kituak lian ahih mah bangin tua khangno sang naupangte pen hoihtakin ka sizung a, hih i Chin State gam sung khempeuh ah pen hih galkap kumpite ki-uk, i ngukcipna pen deih lo ciangin ah deihtakin ah galkapte i gam sungah koih lo in ah ei le ei ki-ukna nei ding hi hang. Chin State sungah gam sungah tengkhawm peuh khempeuh ei teng pen democracy dan khat a ngah zawh nading hanciam in hoihtakin pangkhawm ding hi hang ci-in ah sizung ka genpih takteh amau hong kizo in, hong kizawh tak uh teh tua khangno pawlkhat pen Kachinte kiangah, KIA te kiangah paisak in tentan ka piasak hi ci hi. Tua panin ah hong man un hong ciah tak uh teh, tua ka gen mah bang kei pen a gam a gam ah president ka hih mah bangin ah ka zin kawikawi hi a, ka pai kawikawi hi ci. Tua ka pai kawikawi sungin ah tu laitaka president a sem ahi Zingcungte pawl, Suikhalte pawl in ah thu tuam hong nei in ah kei theih loh kal in ah thu tuam hong nei in ah Zingcung i tua tu laitaka president CNA, CNF te president pipa Pu Zingcung pen Khalkhate hi maw? Khalkhate hi in ah, Hakhate hi in ah, amau hih CNA a dinkhia pipa pen Pu Tial Khal i cih pen Falam mi hi, Falamte hi. Tua hi in ah kei i om loh kal in ah Zingcungte in ah lungsim tuam hong nei un ah, amau teng kipawlsimna lungsim thuguk hong nei un ah, ko teng pen CNF, CNA a dinkhiapi teng pen kei theih loh kal in ah hepkhiat nopna lungsim hong nei uh hi ci hi. Cih na gen hi. Tua pen a khuanung a damdam in a thusim uh ka phawk toto hi. Ci panpan lai mawk hi. Tua takteh bang thu hong om hiam cih leh, kei lah amau tawh omkhawm den man lo, vaihawm a, Chin State sung tengkhawm khempeuh bang cih leng nuam ding, bang cih leng kilem thei ding cih teng tawh, Manipur tawh, Mizo gam tawh, Kawlgam tawh, Kachin gam khawng ah zong ka pai kawikawi na sung kal in ah, Zingcungte pawl in ah thu tuam hong nei in, thu lungsim tuam in ah, ka theih loh kal ah lungsim tuam hong nei in ah, ka dinpih mi honpi khat pen na man in ah vei nih vei thum bang thong ah koih ding na sawm uh hi ci hi. Tua lian laitakin ah nang koi lai ah om na hiam ci-in ah, a tangthu i et toh teh amah pen Zingcungte pawl in ah thu neihna aana a lak nop lian laitak a Pu No Than Kapte pawl ci-in tua dan amah khualzin ah a pai kawikawi takteh hih i kipawlna sungah vai khat bang khat om leh nang tavuan na la in ci. Pu Tial Khal in kua ap hiam cih leh Pu No Than Kap na ap hi. Pu No Than Kap na ap in ah tua Pu No Than Kap tungah tavuan na pia in ah tua Pu No Than Kap pen Falamte mah ahih mah bangin Pu Zingcung pen Hakhate mah bangin Hakha thuneihna amau Hakha lam tengin ong deih in ah tuan Pu No Than Kap pen Pu Tial Khal i ai-awh dinga a koihna leng pen amau ong vei nih vei thum bang man ding na thong sungah koih ding bangmah semsak thei lo ding cih khawng ong ngim tak uh teh tua thu teng ka phawk teh ka lungtang na luai na ka cih nading zong thei lo hi. In ahi hang na kei pen mi zaidam mahmah, mi thunuam mahmah mi ka hih manin tua Zingcungte, Suikhalte pen bangmah ka cih kei hi ci. Tua lian laitakin ah ken kei a phuankhia pipa, president pipa ka hih mah bangin amau lungsim dan pua hi leng, tua Zingcungte pen amau lungsim hoih lohna dan, amau lungsim dan pua hi leng pen ka ut le ka ut utna koih thei, ka thah nop leng a that thei pa hi. Ahi hang kei mi lungsim hoih, mi zaidam khat kei mah bang amau lungsim dan puak ka pua kei a, hoih takin ka en, ka khang lian to sak a, ka pattah to hi ci hi. Tua ka pattah to teng pen tu-in ah Chin State bup a dingin ah gal lian pen hong hi mawk huai manin ah nakpi takin ah ka lungtang na in ah sun le sun hi ta le zong ka lung a gim den a, zan hi le zong hih thu hangin ka ihmu thei kei hi, ka ihmu ngei kei a, thu ka ngenngen hi. Pasian aw, hih thu pen ka dinkhiatpih mah bangin thu hoih hong Chin State sungah ka dinkhiatpih thu hoih tua pen hong gah hong losak in ci-in ah thu get cita ka gen hi ci-in gen mawk hi. Ama hong dinpih taktak ahih leh pen CNA, CNF ci-a hong photkhiat taktak ama kamgen tungtawn chet khatna en pak leng Chin State bup sung a teng khempeuh kuakua om loin nang Zomi, nang Falam, nang Hakha, no Mara cih bangte om lo a, unau sanggam khat, nek le hong ne khawm ding, sep le hong sem khawm ding, hamphatna om le hong hampha khawm ding ci-a a gelna pen hoih mahmah in ah tua pen ama deihna dan a nambat khatna Chin State bup sungah a teng mi khempeuh pen unau sanggam khat hi hang, kuamah kigalbawl lo in ah, kuamah kilangpan lo in ah ei teng pen hoih takin teng khawm ding hi hang. A lei Chin gam bup sunga lei sumpiang ahi zong manpha piang khempeuh pen ei teng ahi, i zat khop, i sep khop, i zek khop ding hi ci-a ka gel hi in ah Kawlte khut sung panin ah suakta in ah ei tengin gam hauhsakna Chin, Zogam sung Chin Pyine sunga leitung leitang pana gam hauhsakna khempeuh teng zong ei unau teng mah a teng khawm teng mah in zang khawmin ne khawmin ngah khawm ding hi hang ci-a ka ngaihsut hi in ah, kei ngaihsut le tua semte ngaih taipih dan a ngaihsun a kibang lo lua ahih manin ah hih pen ka lungsim na mahmah in ah sun ahi zong zan ahi zong ka cih nading thei lo in thu ka ngenngen hi ci ahih manin khatna pen CNA, CNF a photkhiat laitak thu hoih mahmah tawh aman a photkhiat hangin ah tua semte tawh kilamdanna tua hi. In ah CNA hong phuankhia pa i lungsim pen ahih leh Zo Chin Pyine State bup khempeuh pen unau hi hang cih a dinkhiatpih in ah ama pen thu hoih mahmah tawh hong dinkhiatpih suak hi cih pen kimu hi. Thu nihna bang ci hiam, bang kimu hiam cih leh tua i gen mah bangin ah kei ka om loh takteh kei dinmun ah Pu No Than Kap pen ka ai-awh a ka koih ahih mah bang amau hih No Than Kap pen na simmawh in Khalkha teng na kipawl sim in ah Khalkha teng No Than Kap pen na simmawh No Than Kap le khat om vaw, Thawng Mang ci in ah tuate pawl pen Pu Zing Cung le Thawng Mangte pawl in pen Pu No Than Kap pen amau man in ah, man nuam in ah mun dangah koihkhia nuam, thu neisak nuam nawn lo cih thu hong om takteh, ama thu mang lo cih hong om takteh Pu Zing Cungte, Pu Sui Khalte pen nam bil ci bil bek, amau a Hakha nam ding a bek CNA hong koih ta hi ci hi. Tua thu mahmah panin ah hih CNA, CNF ka photkhiatna pen tu dong ka kisikna mahmahna pen ken nam bil ding, nam khat ai-awh ding bek a ka din hi lo a, amau Hakha ding bek a tun hong dinpih tak uh teh Hakha mite ding bek hong dinpih, a dang Chin State gam sunga, Chin Pyine sunga teng khempeuh dang teng galdan a hong bawl vua, hong kap a hong mat tak uh teh hih Zing Cungte, Sui Khalte lungsim bang hi ding hiam cih ka ngaihsut teh amau Hakhate bek in Chin State bup deih hi cih mu ka hih mah bangin ah hih ngaihsutna hoih lo pen a bei ding pen nak ngaihsut mahmah, bei le nak ut mahmah ing ci mawk hi. Tua ahih mah bangin ah hih thu i et toh takteh ama dinpih le tu laitaka te kibang nawn lo lua ahih mah bangin ah aman pen ka lungsim gim mahmah hi. CNA, CNF pen ka dinkhiat pen khial kisa mahmah ing a cih ngeungauna tua hi. Kei ka dinpih, ka dinkhiat, ka gel lian laitakin ah Chin Pyine sung khempeuh dia i gensa mah bangin unau sanggam khat hi hang, omkhawm demdem ding cih ka gel hi napi in, tun Khalkhate ai beka hong koih uh pen na ka sa mahmah hi cih thu nihna gen ngeungau mawk hi. Tuate thu thumna dingin ah bang ci hiam cih leh, No Than Kap pen kei ai aw a ka koih pipi hong simmawn a ut bangbang uh a bawl tak uh teh No Than Kap zong CNA, CNF te kiangah hong om thei nawn lo, hong taikhia hi. Hong taikhiat takteh aman zong phoih khat hong bawl kik in ah tua pan ah CNA cih hong phuankhia in ah tua pen ka lungthup uh ko No Than Kap tawh kibang lo, ko pen kimukhial ngei lo hi ung. Ahi hangin ah Zingcungte, Suikhalte ngaihsutna, Khalkha nam ding bek ngaihsutna neih takteh hih lungsim hoih lohna hangin ah Chin gam sungah Suikhalte, Zingcungte i lungsim hoih lohna hangin ah Chin Pyine gam khempeuh, Chin State khempeuh ah, Chin State bup ah pen lungsim hoih lohna thautawi kipawl pen hong piangkhia ziazia hi cih kimu hi, ci mawk e. A man mahmah hi. Zingcung le Suikhalten hih danin ah Hakhate a ding bekin ah ngaihsun lo in ah Chin Pyine bup a dingin ka sawm ka gelna mah bangin ah hong taipih to suak hi leh pen hih Chin Pyine bup ah hih zah in ah unau khat le khat, pawl khat le pawl khat kikap nam lo ding, sisan luan nam lo ding a, Hakhate ding bek hong hi lo ding a, Hakhate ding bek hong gel tak uh teh nam ei a dangte a dingin zong lungsim ngaihsut kul, thautawi kul mahmah bangin ah hih thautawi kipawlna pen hih zah a Zogam sungah, Chin Pyine gam sungah hih zah a om gawpna, kikapna, u le nau veve i kikap mang sisan i kiluanna pen Zingcung le Suikhalte hang hi cih gen hi. Tua thu pen a man mahmah hi. Ahi hangin ah tua kikal ah ka kisik mahmahna bang om hiam cih gen leuleu in ah, kei pen mi thudik, mi zaidam mahmah ka hihna pen, ka zaidam mahmahna khak pen khial kisa mahmah ing. Pu No Than Kap a bawlsiat vua, kei ai awh dinga ka koih laitakah a bawlsiat vua, bang hanga ken a thu danin ah Zingcungte hih pah lo ka hiam cih pen ka ngaihsutsut ciang, kei i zaidam luatna, kei i thunem luatna, kei i hoih lungsim nem luatna hanga hih ciang a tung kha hi ci ka kingaihsut toh teh, ka zaidam luatna, ka dik luatna pen khial kisak kik mahmah ing. Zingcungte, Suikhalte tua danin ah hong gamtat bek uh ken khaktan in ah amau teng bang hiam khat suahkhia leng amau pen hih ciangah hong ding thei lo ding a, Chin Pyine bup sungah hih dan dinmun hong tung lo ding hi cih pen kei khelhnapi hi cih pen gen hi. Kei khelhnapi pan zong ka zaidam luatna, ka thudik luatna hangin ah Zingcungte, Suikhalte hih ciang a lungsim hong neih tohna uh pen kei zaidam luatna hi, kei lungsim nem luat man hi, khial kisa mahmah ing ci-in ngen ngeungau hi. Tua ahih mah bangin ah mailamah bangci ngaihsut na hiam ci-in ah a et toh tak uh teh, a gen tohna bang gen hiam cih leh mailamah Chin Pyine bup, Chin Pyine gam bup khempeuh Suikhalte, Zingcungte i ngaihsutna hoih lo pen bang hunah hong bei ding hiam cih pen ka lungsimah tu dongin a om den hi ci hi. Hih Zingcungte i makaihna tawh Chin Pyine bup in ah suahtakna, nopsakna kingah ngei lo ding hi cih mu ing. Amau bang hang hiam cih leh tua ka muhna ah Hakhate a ding bek, Hakha minam bek, amau a ding bek in ah gel in ah Chin Pyine bup khempeuh Hakha gam suaksak sawm ahih mah bangin hih ngaihsutna hoih lo pen cik ciang bei ding hiam? A bei ding pen ka lungsim ah om den thu ka nget den hi ci hi. Tua mah bangin Pu Tial Khal i ngaihsutna CNA CNF hong ditkhiat, hong phutkhiatna pen thuman mahmah, Chin pyine bup a dinga minam khempeuh a tengkhawm khempeuh dinga thuhoih penpen tawh hong dinkhiatpih hi napi in, Zingcungte, Suikhalte na Hakhate lungsim bek amau a ding bek hong lak takteh, tua gen mah bang Chin pyine bup sungah thautawi kipawlna hong a ban a ban hong dingkhia zihziah hi cih pen a gen man mahmah hi cih pen mu hi hang. I Chin pyine gambup sungah tu-in ah en leng thautawi kipawlna tawm nawn lo na tampi tak pha hang a, nam khat le nam khat zong mun khatah kipawl thei lo na thautawi a nam khat veve pawl nih pawl thum i kisuah euauna pen a dang hi lo na, Zingcung le Suikhalte i khaici hi cih pen a genkhiat thei Pu Tial Khal in maw. Pu Tial Khal gen pen a dinkhiapa pen zong dam lai in ah a kam gen teng zong man mahmah hi. Pu Tial Khal i gelna le Zingcungte gelna pen kibang vet lo hi cih pen kimu hi. Zingcung pen hih zah dongah ka pattah toh khak zong khial kisa mahmah ing ci lai maw khi. Bang hangah hih Zingcung pen pattah toh khak a hiam cih ka ngaihsut toh teh, CNA, CNF ka dinkhiat takteh, ka dinkhiat teh, 88 kumah ka din teh, paito paito in ah kum 4 kum 5 bang hong phak toh teh, tua panin ah amau sang naupang pana hong dingkhia, hong paikhia ahih mah bangin ah, laitan ahi zong pilna tuamtuamte hong nei ahih mah bangin ah ken tuate pen amaute backup in ah lawn to leng, hih kipawlna CNA, CNF pen hong picing to semsem ding in ah i Chin pyine gambup sung teng hong nuam mahmah ding hi ci ka ngaihsutna, ka gelna pen picing ding hi ci ka ngaihsutna tawh Zingcungte, Suikhalte lamto in ah, pattah to in ah ka koih hi napi in, tun pen amau Khalkhate ding bek a na hong sep tak uh teh na sa mahmah ing ci hi. Na sa mahmah ing ci hi. Tua ahih mah bangin ah Zomite in zong tun Pu Tial Khal i kampau a kisikna, CNA a phutkhiat, a dinpih, hong dinkhiatpihna pen thuman mahmah, Chin pyine bup sungah teng khempeuh u le nau hi hang ci a hong dinkhiatpih napi in, Zingcungte i ngaihsutna tawh hong kilamdang ahih mah bangin ah, tua ngaihsutna hoih le hoih lo kithei ta ahih mah bangin ah, tu-in ah CNA, CNF te pen a dinkhiat cilna uh hoih mah hi. CNA, CNF te pen galkap kumpi SAC te kap ding a Chin gam sung khempeuh omsak nawn lo ding ci a a gelna uh hi mah. Tua sungin ah Chin pyine gambup sungah galkap ki-ukna om nawn lo in ah mipi thuneihna Pu Tial Khal i ngaihsutna hi napi in, tu-in ah Zingcungte, Suikhalte hun hi-in ah Hakhate bek i nopsak nading, Hakha minamte bek i nopsak nading, Chin pyine bup Hakha gam a suak theih nading bek hong gel uh in ah, CNA, CNF i cihcih tu laitak a letsi a an sem makai Zingcung president pa in ah Kawl kumpi SAC kap peuhmah lo in ah kipawlpih zawsop hi cih pen Pu Tial Khal in gen hi. Pu Tial Khal bang gen hi lai hiam cih leh, kei i phutkhiat in Chin pyine sunga galkap ki-ukna beisak ding ka deih man ah ka dinpih hi a, tu-in ah hih Zingcungte, Suikhalte in bang hangin ah SAC in galkap kumpi thuneihna deih a tuate tawh kipawlkhawm hiam? Tua thu taktak hoihtak ngaihsun leng, a galkapte tawh kipawlna, a galkapte hong ukcip ding, Chin pyine bup pen galkapte ukcip ding a deih pah hi lo in ah, a lungsimte uh deihtakin en in ka ngaihsut toh teh, Zingcungte i lungsim pen galkapte tawh kipawl ding in ah Chin pyine bup, gambup sunga thautawi khempeuh siansuah mang ding in ah, ei galkapte budget zang ding, a tha mahmah zong a kisap leh galkap kumpi, Kawl kumpite galtha enate zang ding, budget na leng tua zang ding in ah Chin pyine gambup sunga thautawi khempeuh vat maimang ding, siangsak ding in ah, Khalkha gam suaksak ding cih a gel hu hi cih pen aman in gen sitset hi. Tua gel ahih man mah bangin ah kei lah tun teek ta, na sem zo nawn lo ka hih mah bangin ah hih thu ah pen khangno tuailaite in hoih takin hong ngaihsun un. Hih Khalkhate khut sungah Chin pyine bup om ding kei zong a ut lo hing cin ngen ngeungau hi. Chin pyine gambup sungah teng khempeuh i vekah thuneihna kibang dinga, nam khat bekin thuneihna nei lo dinga, Chin pyine bup sungah teng khempeuh in ah i vekah semkhawm demdem, nekhawm demdem ding, ngahkhawm demdem ding, hamphatna kibangkhawm demdem ding cih ka gel hi napi in, bang hangah hih Khalkhate bekin, amau bekin Chin pyine deih hiam, Chin pyine uk nuam hiam cih ngaihsut huai mahmah hi, khangnote aw cin gen hi. Tua ahih mah bangin hih thu ah deihtakin ah Zomite in zong tun i tel mahmah ding hi. CNA dinkhepipa Pu Tial Khal na leng Khalkhate bek i a ding hi CNA. Tua a CNA te zong SAC kumpite tawh kikop hi cih amah kam pan zong gen sitset a, ei a dangte in ah SAC tawh kikop kei hi, i ci ngam lai mah zaw diam a cih ngaihsut huai sa mahmah ing maw, ngaihsut huai sa mahmah ing. Tua ahih mah bangin ah tu in ah Chin pyine bup sungah teng khempeuh i lungsim kipuah pha semsem ding hi hang. Pu Tial Khal i kamgen khempeuh teng tuni i gen hi. Chiat li chiat nga bang pha hi, kisik, a kisikna ahi zong, a dinkhiat dan ahi zong, a dinkhiatpih, a din dan, a dinkhiatpihna, Chin pyine bup sunga mi khempeuh i gensa mah bang hi diamdiam ding cih a gen khop hi napi in, a gel hi napi in, Khalkhate lungsim hoih lohna, zingcung lungsim hoih lohna tawh hih ciang Chin pyine a kitung hi cih khong hong gen to sitset hi, gen sitset hi. Tua a gen sitsetna lak pan CNA te lakah Zomite zong bang hanga hih zahta CNA te sungah om om lai mah ding hiam? A Pu Tial Khal a din, CNA a dinkhepipa in zong amau pen Chin pyine gam sungah teng khempeuh hong it hi lo in ah, i gal a bawl hi, gal a mu hi, amau bek Chin pyine a deih hi cih gen in ah, en tua hi lo a, CNA, CNF zingcungte kiangah bang hanga na sem khawmkhawm lai ding hiam cih pen na ngaihsut huai sa mahmah ta hi. Na ngaihsut huai mahmah hi, hih thu maw. CNA te tawh kipawl khempeuh pen manlangin na lungsim uh ngaihsun un cih pen, hong ngaihsun mengmeng un cih pen hong gen phapha nuam ing. Tua ahih mah bang CNA te sunga a om, CNA tawh a kipawl khempeuh, Chin State sunga teng ahi CNA, CNF tawh a kipawl, mahamei a bawl khempeuh pen CNA, CNF, Hakha te i kipawlna sung panin ah manlang takin i paikhiat ni, i paikhiat hun hi mahmah ta hi cih pen ngaihsut huai mahmah hi maw, ngaihsut huai mahmah hi. Hoih tak hong ngaihsun ta un, makaiten. CNA te sunga mahamei bawl a a kipawl thautawi makai khempeuh, supporter pan ahi zong, makai khempeuh in zong hoih tak ngaihsun la, CNA, CNF panin ah i paikhiatna hisak ta ni cih pen Pu Tial Khal i kam panin ah zuau hi peuhmah lo in ah thei sitset hi hang. Na up kei vua leh Pu Tial Khal dam lai man Pu Tial Khal kidong thei ding hi. Pu Tial Khal i kam, kei kam gen pen zuau hi, a upmawh gengen hi na cih khak vua leh upmawh gen hi peuhmah lo na, Pu Tial Khal dam lai na Pu Tial Khal i kam genna lian panin ah ka lakkhiat hi maw. Hih thu pen Pu Tial Khal i kam genna pan kong lakkhiat hi. Tua ahih mah bangin ah Pu Tial Khal dam lai man mah bangin kei zuau gen dinga, upmawh gen dinga nong upmawh vua leh, ahi, ken upmawh, ka upmawh, ka sansat khawh a gen dia na upmawh khak vua leh Pu Tial Khal na dong un. Ka kam gen teng man sitset ding hi. Hih tuni a ka kam gen pen man sitset ding hi. Pu Tial Khal kisik mahmah cih khong man mahmah ding hi. Bang hanga hih CNA ka din lian laitaka kei dinpih dana kei zong ka zaidam luatna, ka lungsim ka nemsak luatna, ka zaidam luatna khial kisa ing. Zingcungte hih danin ka koih khilkhialna zong khial kisa mahmah ing a cih khong zong na dong un, man mahmah hi. Man mahmah ding, tua in dawng pah lian ding hi. Tua hi mahmah ken upmawhmawh a gen hi lo, sansatte a gen hi lo, thuman bek. Ko i gengensa mah bangin i media panin ah kam i gen leh upmawh sansat le theih loh phuahtawm thu ken gen ngei lo hi. Ka theih tel, i tel sitsetsa thu bek a kigen hi maw. Tua hi mah bangin ah Zomi khempeuh in ah thu i ngaihsut hun mahmah ta hi. Zomi banah Chin Pyine sungah teng mi khempeuh Hakha lo buang, Hakhate lo buang in ah thu i ngaihsut hun mahmah ta hi maw. Thu i ngaihsut hun mahmah ta hi. Hakhate khut sungah om hun hi nawn vet lo hi. Pu Tial Khal kampau mahmah pan zong thei hiang maw. Tua hi mah bang manlang takin i kibawlphan ni, i paikhiat ni hisak ding hiang. Lungdam mahmah hang. Tuni in ah hih thu pen Pu Tial Khal i kam genna sitset pan ah kong lakkhiat hi in ah thu zuau peuhmah a gen lo hi. In mailam ah zong thu kong gen a video i bawl leh pen zuau om ngei lo, zuau gen ngei lo pa hing, zuau gen lo hing, ka theih le ka tel mahmah lo bua a gen ngei lo pa hing cih pen i channel ah, i media pen lai kong suah, i suahkhiat a kam i genkhiat leh tel sitset lo buang, theih sitset lo buang, kikhah lo ding a, kipost kheh lo ding a, kigenkhia lo ding hi cih pen Zomi khempeuh le Chin Pyine sungah teng khempeuh in ah hong ciaptehsak un cih pen hong gen phapha nuam ing. Mi pawlkhat in ah a tel loh na upmawh khawng gen cih danin pawlkhat in comment ah hong at in ah, a hiang in ah tuate in zong hoih takin thu na kan len cin uh, ka tel sitset, ka theih sitsette hong gen le hong khahkhiat bek hing cih pen a kigen phapha hiang. A tamzaw cin i tua dan ah a ci bel nih le khat kan hing kei, tuate pen amau thu tel lo, lo zaw in ah mi pen upmawh gen le a koihte hi zaw hi cih pen mung a tamzaw pek cin i comment pan ahi zong, na khat peuhpeuh hong media pan a nong lai-at comment te zong in ah a tuamtuamte pan kette a tamzaw in ah thuman thukan ten pen thuman mu neih mah bang un ah na kam gen man hi, zuau kei sia ci in ah comment te pen nong piak tangtan man zong nakpi tak lungdam mahmah ing maw, nakpi tak lungdam ing. Tua i gen mah bang ken zuau gen lo ka hih mah bang thuman hi. Tuailai khangnote diakdiak in ah, Zomi tuailai khangnote diakdiak in ah i tel ding tangthu hi lo in ah, i CN, i Chin Pyine gam sungah, Chin State sungah thupiang thu ahih mah bang hihte pawl hoih taka na tel kei uh leh nidang teh mi khat peuh in ah hong thu hoih lo, ahi lo khat tawh khem leh ki-um thei mah bangin ah hih thumante pawl khangno tuailaite diakdiak in deihtakin ngai in ah hoihtak na ciapteh un cih pen deihsakna tawh hong gen phapha ing maw. Tu lian laitak Chin Pyine bup sunga galbawlpi pen CNA, CNF hi cih pen Pu Tial Khal i kam mahmah pan zong i zak hi maw, i lakkhiat hi. Zuau hi peuhmah lo hi cih pen tel hiang. In lungdam mahmah hi in ah, mai-ah tun pen i gen ding tuni CNA, CNF phuankhia dinkhiatpipa Pu Tial Khal i tangthu tomno le CNA, CNF a dinkhiat a, a lungtup pen Chin Pyine gambup pen nuamtakin omkhawm ding cih tua tawh a din hi napi in democracy dan ah Chin Pyine sungah tengkhawm khempeuh unau sanggam hiang kuamah kiatkhialh om lo ding ci-a a dinpih hi napi in hun hong paitohte Pu Zing Cung ten Pu No Than Kap, Pu Tial Khal, Pu No Than Kap ama ai-awh ding, amah a om lohte thuvaihawm ding a, a koih pen Hakha lungsim hong tuam nei uh teh nam amau Hakhate bek a ding cih lungsim tuam hong nei takte hih CNA, CNF pen din dan hong din khiat dan uh a man lohna thu teng hong genna le CNA, CNF te pen kilemna deih hi lo in ah galbawlte hi. Chin Pyine gam sungah, Chin State sungah ei nam tengkhawm khempeuh nuamtaka tengkhawm dingte a deih hi lo in ah Hakha bek i gam suaksak nuam le SAC galkap kumpite tawh a kikopna uh tangthu khempeuh a genna hi in ah tua lai-ah hih CNA ka dinkhiatpih pen ka kisikna zong tam mahmah hi. Ahi hang na ka kisik hang na kibawl thei nawn lo ahih man mah bangin hih Chin Pyine gambup pen kei i gelna mah bangin a teng khempeuh unau sanggam khat ah i kimuh diamdiam theihna hong tun mat dingin ah Zingcungte Suikhalte i lungsim Pasian in hong heisak henla, na hong sepsak nadingin ah a lungsim uah na hong sep nading ka thungetna hi thu sun le zanin zong ngen ning, sunin zong ka lungsim ngim den. Zan hi leh zong hih thu mah ka ngaihsutsut nan kei mu ngei kei hi ci a genna thu teng tuni a kikum to hi hangin ah CNA, CNF a phuankhepa, a dingkhepipa ngaihsutna hoih napi in tu-in ah tu dinmun ah Hakhate bekin hong deih ta i mah bangin ah hih thu ah pen mi khempeuh in Zomi tuailaite diakdiakin hoihtakin tel a, tangthu hi lo mah bangin ah hihte pawl tel a, mi khem ah i om loh ding i deihna tawh thu tampi tak a kikum khawm le a kigen to hi hangin ah, in zong hong sau pian ta i mah bangin ah tawmkhat, kong thum nop khat om lai in ah bang thum nuam lai ka hiam cih leh a sau hangin ah a beisa ah subscriber na bawlsak un, share te, like te, comment te hong hihsak un ci-a kong i kigen zel mah bangin ah pawlkhat in tua sung bang bawlsak neh mah bangin ah nakpi tak lungdam mahmah ing. Hong bawlsak nai lote in zong na bawlsak phapha unla, zong na view sak hamtang un, ne sak hamtang unla, like te, comment te zong hong koih hamtang, hong na hihsak hamtang un cih pen hong thum nuam ing. I YouTube te zong tua mah bang subscriber, like, share te hoihtakin na bawlsak hamtang un. Copy like danin ah, copy danin na hihsak kei unla, a hih theih leh kei a panin ah no na sialkheh kik ding cih dan khatin ah hong hihsak zo len cin uh cih tua YouTube channel nei khempeuh ei zong a kuamah ciat Zomi khempeuh tungah tua hih pen hong gen phapha ing. A beisa a hong bawlsak khempeuhte tua zong nakpi takin lungdam, mailamah hong bawlsak dingte in zong copy like danin ah, copy danin hihsak lo in ah share lamah hong bawlsak nadingin ah hong thum phapha le hong gen phapha hi ing. Tua khit teh tua i cih mah bang subscriber, share te, follow te hoihtakin na bawlsak hamtang un cih pen hong thum phapha ing ei. In tua leh mai-ah bang gen leuleu ding hiam cih leh mai ni, mai kal ni lai ni, ahih kei leh ni li ni kal khat nih vei tak ka sawm hi in ah i hih zawh leh nasep tawh kibuai mah bangin nisimin kihih zo lo a, kal khat nih vei tak ka sawm hi in ah i hih zawh leh hih to ding video bawl ding cih ka gel hi in ah, nipi ni le ni lai ni ahih kei leh ni li ni a lem zawzaw khat zawzaw a hih den ding a ka gel hi in ah, mai-ah, mai kal ni lai ni ahih kei leh ni li ni hiam khat teh tua ma deuh in ah, i page kong khah khei zel ding a, mai-ah bang gen, bang kikum ding hiam cih leh tua CNA te hoih lohna gen khin ta i mah bang tel mahmah ta hi mah bangin ah hih CNA, CNF Zingcungte i gelnapi suhdawngpi Chin Pyine bup a deihna uh hih zahta a bang hanga Chin Pyine bup amau khut sungah koih nuam. Amau pen suhdawngpi nih tawh a et uh in ah bang suhdawngte hiam cih pen mai kal ni lai ni maw ni li ni maw khat teh kikuptohna nei khawm ding hi hang. Hih thu takteh hong nak thupi mahmah hi. Tua takteh hoihtakin live share te zong hoihtak na bawlsak in, hoihtakin zong na view, hoihtak na in, hoihtak na ngai in. Zingcungte, Suikhalte i dena Pu No Pu Tial Khal i kemna bangin amau tun khal khat gam bek a suaksak nuamna uh ka lungsim na luai cih mah bangin ah tu lian laitaka President sem CNA, CNF te i makaipi ahi Zingcung i ngaihsutna, ama i etna, ama i paipih dan, ama Chin Pyine bup sung khempeuh pen bang danin ah aman bang en, bang suhdawng tawh hih hiam cih tua thu pen kikum to ding hi hang. Mai kal ni li ni ahih kei leh ni lai ni khat zawzaw in ah tua bawl toh sawm, kikop toh sawm ni maw? In ah nak lungdam mahmah ing ei. In Zomi khempeuh i omna ciat ah Pasian in thupha pia hen la, i omna ah cidamna, ludamna, lungnop suahtakna hong pia ngiat ta hen ci-in ah tuni in ah thupha hong pai ing ei. Lungdam mahmah ei maw? Subscriber te na bawlsak hamtang vo le.